Фронтпа тыл пӗр чӑмӑр пулсан кӑна эшкере аркатма пулать. Ку сӑмахсене республикӑра пурӑнакансем аван ӑнланаҫҫӗ. Ятарлӑ ҫар операци пынӑ вӑхӑтра ентешсене хавхалантарасси кашнин тивӗҫӗ. Ҫакна асра тытса Чӑваш Енри халӑх фрончӗ черетлӗ гуманитари пулӑшӑвӗ ӑсатрӗ. Пӗрле кар тӑрсан темӗнле йывӑрлӑха та ҫӗнтерме пулать. Ҫакна ҫирӗплетсе ҫынсем кунран-кун ятарлӑ ҫар операцийӗнчи салтаксене пулӑшаҫҫӗ. Хальхинче Чӑваш Енри халӑх фрончӗ пуҫтарса хатӗрленӗ япаласене Запорожье тӑрӑхне ӑсатрӗҫ. Чӑвашра вырнаҫнӑ пысӑк организацисем, отдел финстрой, федераллӑ влаҫ органӗсем, судебный пристав, казначейство, налог службисем ҫак пулӑшӑва хатӗрлеме пулӑшрӗҫ. Тата медицина центрӗ София. Эпир питӗ шанатпӑр ҫак пулӑшу чӑваш халӑхӗн пулӑшӑвӗ Ҫӗнтерӳ кунне ҫывхартма пулӑшать. Гуманитари пулӑшӑвӗнче кирлӗ хатӗр-хӗтӗр кӑна. Строительство материалӗсем, курӑнмалла мар тӑвакан сеткӑсем, эмелсем, ӑшӑ тумтир, кӗреҫесем, бензинпа ӗҫлекен пӑчкӑсем, дизель генераторӗ тата ытти те. Ку йышрах 60 радиостанци. Вӗсем ҫыхӑнупа тивӗҫтерӗҫ. Тӑван ҫӗр паттӑрсене вӑй хушасса шанаҫҫӗ ырӑ чӗреллӗскерсем. Алексей Зотиков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.